Sisanya 4.000 aku mau beli kroto. Jadi untuk 4.000 itu kroto cukup lah untuk 2 hari teman. Karena itu kroto aku kasih untuk burung lolon aku aja ya, sama burung perenjak mungkin. Oke, jadi pakan burung sudah aku beli semua ya, sama kroto juga. Jadi waktunya sekarang pulang. Nah, ini udah sampai rumah. Nah, ini tinggal memasukkan. Nah, ini pakan burung cuma untuk burung kanari sama labat aku. Nah, ini tadi yang aku beli ya. Jadi waktu aku pulang belanja itu burung lolon cipo aku langsung menyambut dengan senang karena pakannya itu udah ada teman. Nah, apalagi krotonya itu udah aku belikan ya. Jadi dia tuh paling suka banget sama kroto. Apalagi burung perenjakku itu ya sampai keluar-keluar lini karena dia tuh pengen lihat ada kroto yang segar yang enak. Nah tuh sampai keluar-keluar dia tuh pengen banget makan kroto. Jadi kalau belinya pagi seperti ini krotonya itu masih bagus ya, masih fresh seperti ini karena itu baru datang dari pengepulnya. Nah jadi kalau di kampung itu dulu aku ngambil sendiri ya, itu di pohon-pohon, pohon nangka itu banyak banget, apalagi pohon jambu itu banyak banget. Itu kroto paling gampang lah ngambilnya. Jadi krotonya tuh langsung aku kasih ke burung perenjak aku. Coba teman-teman lihat sendiri ya tuh, langsung antusiasnya pengen makan kroto ini semua. Tuh langsung keluar, langsung nyantap kroto satu yang besar. Memang seperti itu teman. Jadi burung perenjak aku itu memang kalau soal makanan itu nomor satu ya. Jadi dia tuh walaupun badannya kecil tapi makannya banyak. Nah ini aku juga mau kasih ke burung lolon cipo aku teman. Karena lolon cipo aku ini lapar banget kayaknya dia. Karena dari tadi tuh ngeliatin aku kasih ke burung perenjak, kayaknya iri, makanya aku langsung kasih. Jadi kalau burung masih lolon seperti ini tuh kita harus kasih makanan yang bergizi ya. Seperti kroto, jangkrik itu wajib banget setiap hari harus kita kasih. Biar cepat perkembangannya itu cepat besar ya. Nah ini aku juga mau kasih purnya untuk burung perenjak aku teman. Karena di cepuknya itu purnya tinggal sedikit lagi ya. Jadi aku mau kasih, aku mau tambahin lagi. Jadi semua burung peliharaan aku itu setiap hari aku kontrol ya. Jadi untuk purnya dalam cepuknya itu kalau tinggal sedikit lagi itu langsung aku tambahin, langsung aku kasih ya. Jangan sampai burung itu kehabisan makanan. Karena kasihan teman-teman, makanya kita harus rawat burung itu dengan penuh kasih sayang dan cinta. Nah ini aku juga mau kasih kroto juga buat burung perenjak aku. Karena dia tuh paling suka banget makan kroto ya. Jadi menurut aku burung perenjak ini suka semua serangga teman. Jadi seperti kroto, jangkrik, ataupun ulet hongkong, ulet kandang itu semua dia makan. Jadi penuh dengan lahap makanannya itu. Beda banget sama burung kutilang aku. Jadi untuk kutilang aku itu kalau dikasih kroto itu makannya dikit. Dia tuh paling suka banget sama ulet hongkong ya. Jadi paling suka banget sama ulet hongkong. Sedangkan sama kasih jangkrik itu mungkin makannya 1-2. Jadi kurang suka. Ya menurut aku setiap burung itu beda-beda ya. Jadi tidak bisa disamaratakan. Burung perenjak sudah aku kasih makan, sama kroto juga sudah. Nah ini waktunya aku mau ngeloloh burung cipo aku ini teman-teman. Nah jadi aku kalau ngeloloh itu aku seperti ini pembuatannya teman. Jadi untuk purnya